Patrzcie na to. Bogdan Bazuka jest oryginalny. Row 67. Rzekomo, że jestem Bogdan Bazuka i mam już 10 widzów, to muszę powiedzieć, że zrobię challenge'a. Przejdę przez dzieło diabła. Coś gorszego niż Silent Hill. Serdecznie nie polecam. Straszne gówno. Ja byłem z kumplami, znaczy Bogdan Bazuka, byłem z kumplami i byłem z kumplami i to jest straszne gówno. W ogóle się nie bał. Inni się bali. Bogdan Bazuka się nie bał. Dobra, to czas. To czas. Jakie mamy pierwsze zadanie? Komisarzu Taczek. No najpierw musimy się wpierdolić przez tą jabłotną górę, która jest w wysokości Mount Everesta oczywiście. O, ja cię pierdolę. A będzie ciężkie zadanie, ale Bogdan Bazuka sprosta. Dobrze, że panie kapitanie jesteś ze mnie dumny. Tak. Moi widzowie też są ze mnie dumni. Trzeba więcej takich Polaków. Dobra, jedziemy! A co się stanie jak zjebie? No kurwa, spierdoli się z góry i będzie dead killshot, kurwa. Patrzcie jaka pierdolna góra! Kurwa! Bazu! Nie wiem co się stało. Co teraz? A następnie musisz przebiegnąć po ruchomych schodach. Kawan! Kurwa! To tak się czepię! O, to jest utrudnienie. Patrzcie na to gówno! Drukarka żartuje! Kurwa! Kurwa! Oj to patrzcie! Jest! Panowie, udało się, dałem dupę. To dalej. Musisz jechać po róże. Nie umiem. Pszczoła. GoPro 7. Na 3 spada. Raz. O, wygrałem. Jestem zajebisty. To był dla was specjal od Bogdana Bazuki.